KM 18-200-1074 dalam mahasiswa Nurse Tikin Jakarta. Kali ini sedang berada di stase KMD. Nah, untuk saat ini saya akan memberikan intervensi kepada pasien dengan gangguan sistem pernafasan. Pasien ini masuk dengan COVID-19 confirm dengan keluhan awal masuk ke IGD COVID itu sesak nafas, ada batuk, mual tidak ada, terus riwayat DM jantung dan HT tidak ada. Nah, selama perawatan di sini pasien di awal-awal itu menggunakan oksigen kanul, tapi untuk hari ini sudah tidak menggunakan. Untuk hari ini keluhannya masih ada batuk, berdahak, tapi agak susah untuk dikeluarkan. Nah, rencananya saya akan memberikan intervensi, yaitu mengajarkan batuk efektif kepada pasien untuk membantu mengeluarkan dahak. Sebelumnya saya akan menyiapkan alat. Ini ada bengkok yang berisi cairan desinfektan untuk sputumnya, ada tisu dan cairan pencuci tangan. Sebelumnya kita sudah pakai masker dan hazmat. Sebelum kita melakukan tindakan, kita akan membawa alat-alatnya dulu dekat dengan pasien. Yuk. Sore. Gimana, Pak? Masih ada keluhan hari ini? Masih ada batuk. Dahaknya sudah bisa keluar, Bapak? Dahaknya keluar dikit-dikit kalau pagi. Nah, suster hari ini berdinas, Pak. Ya. Nah, karena Bapak masih ada keluhan, batuk, dahaknya masih susah untuk dikeluarkan, tenggorokannya agak sakitan ya, Pak ya? Karena berusaha mengeluarkan dahak, tapi tidak bisa. Ya. Nah, nanti suster akan mengajarkan cara bagaimana biar Bapak bisa mengeluarkan dahak. Selain dengan minum obat dari dokter ya, Pak, Bapak harus bantu minum air putih yang hangat. Jadi bisa membantu mengencerkan dahak. Gimana, Bapak bersedia? Ya. Ya, saya cuci tangan dulu ya, Pak. Sudah panas nggak, Pak? Panas, masih kemarin juga cuci ya. Bapak bisa mobilisasi kan ya? Bisa bangun, bisa ke kamar mandi. Bisa. Saya bantu dulu untuk setengah duduk ya, Pak. Cukup, Pak? Ya. Kalau Bapak membantu, salah satu caranya bisa dengan merubah posisi tidur Bapak. Jadi posisinya ini akan condong ke depan, ke atas. Nah, jadi dengan Bapak batuk ini akan terdorong lengannya ke atas. Ya. Nah, cara lain nanti suster ajarkan namanya batuk efektif. Batuk efektif itu Bapak tarik nafas dalam dari perut, Pak, sampai perut, dikeluarkan pelan-pelan dari mulut ya, sampai 3 kali ya, sekali lagi. Nah, dari sini ya, Pak ya, gunanya buat apa? Buat membantu otot-otot ke atas, menaikkan lendirnya ya. Ya, nah tadi seperti itu, tarik nafas 3 kali, dibuang pelan-pelan melalui mulut. Nah, untuk mengeluarkan dahak, untuk yang ketiga kalinya, Bapak tarik nafas, ditahan kira-kira 3 detik, 2 atau 3 detik, terus Bapak tarik dari sini, Bapak batukan. Iya, bisa Bapak ulangi dari awal? Bisa. Ya.
seandainya nih ada dahaknya, bisa Bapak siapkan seperti ini, bengkok, bisa ditaruh di sini, apa Bapak pegangin. Jadi kalau nanti ada dahak bisa langsung Bapak buang di sini. Iya. Ya. Coba Bapak bilang. Bagus Bapak. Nah, ada lendir ya. Pakai lagi maskernya. Ya. Kira-kira Bapak bisa melakukan tanpa suster ya? Bisa. Ya. Nanti dibantu minum air hangat, posisinya seperti ini. Nah, kalau misalkan Bapak mau istirahat, nanti kita bantu untuk menurunkan lagi. Ya, bisa ya Pak ya? Bisa. Saya bantu menurunkan apa begini aja dulu? Nah, gini aja dulu. Begini aja dulu ya Pak. Ya. Gimana rasanya? Lebih enak dadanya. Lebih enak. Udah suster tinggal ya Pak? Ya, terima kasih. Ya, cepat sembuh, harus tetap semangat. Ya, maskernya, cuci tangannya harus tetap dipakai ya. Ya. Ya.